Dagiti Proverbio Kapitulo 17. Nasaysaya at ti mangilabban ang natal na ti panunot mo, ngem ti makidaya iti balay anapno iti riribok. Ti masirib nga adipen, maiturayan na ti awan serserbina nga anak ti apo na, ket makipagtawid kadagiti sanikwa. Maguguran ti balitok ken pirak babaan iti apoy, kas iti panang suot ni Yahweh iti puso ti tao. Denggan dagiti managdakdakas dagiti dakas sa panunot, ket denggan met dagiti naulbod ti kinaulbod. No pagang angawam ti napanglaw, insultuam ti Dios ang nangaramid kenkwana. Madusa ka no katawaam ti kinadaksang gasat ti maysa a tao. Ipanakkel dagiti lalakay dagiti apo ko da, kasi ti panang ipanakkel dagiti barito kadagiti ammada. Saan nga agulbot ti mararaem a tao? Awan met nasaya ta sao nga isawang ti maag. Adda dagiti tattao amang ipagarop akas sa salamang ka ti pasuksok. Patsyenda ang maaramid na ti urayan niya abanag. No tarigagaya makayat da ka dagiti tattao, pakawan no mida no makabasol daken ka. No lagi pom dagiti biddot ti maysa a tao, madadaol ti panaggayamyo. At ado ti maadal ti nasaririt a tao iti maminsan apan nakatubngar na, ngem ti masursuro ti maag iti maminsan nga gasot apan nakasaplit na. Dumtang ti patay akas lanarangga sa babaunan kadagiti managdakdakas akanayon amang pataot iti riribok. Nasaysayat ang masabat mo ti ina nga oso a naipanaw dagiti urbon na, ngem ti maag ang madama nga agar aramid iti linuloko. No dakas ti isupapak mo iti imbag, pulos a di mo mapapanaw ti dakas iti balay mo. Ti panangrugi ti supyat, mayarig iti panakibuang ti danom ti tambak. Sumardeng ka, sakbay a dumakkel ti susik. Agpada akagura ti apo ti panangilunod iti awan basol na, wenno ti panangipalubos nga agtuloy ti kinadakas. Awan serserbi nga aggastos ti maag iti panagadal na, agsipod ta awan tinakam na. Ipakita akanayon ti maysa agayem ti panagayat na. Nayanak ti kabsat at tumulong iti tiyempo ti rigat. Tilaang tao nga awan nakom na ti mangikari abayadan na ti utang ti karuba na. Ti panagayat iti basol, kasla iti panagayat iti riribok. No kanayon ka anapangas, agbirbirok ka iti riri. Ti tao nga agpanunot ka nagsao iti dakas, awan tinamnamaan na anaimbag no di pasig a didigra. Binig aladingit kansen na ay tilakaman ti maysa nga ama, aminamaag dagiti aramid ti anak na. Agtalinaed ka anaragsak no nasalunat ka. Maininot ka amatay no kanayon analiday ka. Awatan ti nakilo nga ukom ti pasuksok ang maited kenkwana iti nalimad. Ket saanan ang maipakat ti hustisya. Ammo ti manakam ti tumutop nga aramiden na. Adu ti irugi ti awan nakam na, ngem pulos nga awan ti maibanag na. Ti maag nga anak, pagladingitan na ti amana. Nasaem asinsin na ay ti ipalakam na iti inana. Saan arumbang amultaon ti tao nga awan basol na. Mabalikog ti hustisya no madusa dagiti naimbagat at tao. Saan nakanayon nga agsao ti tao nga agtalek iti bagina. Ti tao nga agulimag, adda naan anay asirmatana. Ngamin, uray ti maag, maibilang ang masirib na agulimag kan saan nga gununi.